am gryn dipyn eto. Welwn i chi mynd. Ni ar stondin Cymdeithas Aredig Cymru yng Nghymru, Iestyn James ac Emrys Owen yn fan hyn o Bandi Tudur. Bore da. Bore da, ydych chi'n mewn hwyliau golew bore yma? Wel, dwi deg gwir, ynddo. I fod wedi codi am bedwar i ddod yma. Bobl bach, do? Do. Aredig yn rôl ar y ffordd? Na, gysim amser i wneud hynny. Ond cyn bo hir, mi fyddwch chi'n mynd i borfeidd pell iawn o fan hyn? Bydda'n 100 o filltiroedd i Slovenia i gynrychioli Cymru yn y dosbarth reversible, sef yr arall sy'n troi drosodd ac yn troi yn ddwy gyfeiriad ynddo. Felly, sut ydych chi wedi cael cyrraedd y fan yna? Wel, i gyrraedd y fan yna, dyn ni'n gorfod cystadlu yn ras roi Cymru, ac ohono jyst i fyny ffordd fa yma llynedd. A nes i ddim ennill y fanno, Elfed Jones ath ennill, ond mae o'n mynd i fod yn dad ar yr un dyddiad a cystadleuaeth y byd. Wedyn o'n meddwl, so well o fod adre. Wedyn fel y stub, dwi wedi cael mynd. Da chi'n cael mynd i Slovenia felly? Ac yn edrych ymlaen, mae'n siŵr? Ynddo wir, wirioneddol edrych ymlaen. Sut gystadleuaeth fydd hon? Di gystadleuaeth fyd eang? Yndi, mae'n fyd eang. Mae 27 o wledydd yn cystadlu i gyd. A maen nhw'n mynd, wel, dros y byd i gyd, Kenya, America, New Zealand, Australia a gwledydd Ewrop i gyd bron. Dwi'n siŵr bydda Iestyn yn fan hyn, Iestyn James o Aberteifi, dwi'n siŵr bydda fol i dod efo chi i Slovenia, achos chdi ydi pencampwr iau Cymru ar hyn o bryd. Ynda, sut deimlad ydi bod yn bencampwr Cymru? Wel, tipyn o straen, really. Ydi? Tipyn o straen i fod yn bencampwr. A pam nes ti ddechrau Aredig te? Wel, o tyci arfer neud lot ag a wedyn glynio'r dadau a dechrau mynd yn dadau lleol. Neud i fath o dy dad felly, ie? A mynd o fyny ydyn. A be di'r mwynhad wyt ti'n gael? Wel, just hoffi neud beth i neud, chael o. A just joio mynd a cwrdd o lot o bobl newy a beth fel ni. Debyg iawn i'r sioe yma, dyd i gwir. Ges ti noson dda neithiwr? Do, rhi dda. Do? Lle fys ti neithiwr ta, Iestyn? O, lawr yn y Young's Village. Ie? Ond na foam party na neithiwr oedd? Wel. Ie? Ges ti wash, le do? Do. Faint o gloch ges ti dy wely? O, 3. Ti'n cofio hynny? Just about. Be di'r gan, dwch? Dwi'n gorwedd efo'r hwyr ac yn mynd i wely gyda'r wawr mae hwn, felly, ie. Felly mae'n neis gweld bod gymaint o ieuenctid yn... Yndi wir mae, chymod. Yn parhau ar diddordeb. Yndi, mae'n ambell un ifanc wrthi, ynddo. Mae Iestyn, mae'n un o'r ei gorau, fel chi'n gwybod. A na, mae'n braf iawn, dweud gwir. A unwaith maen nhw wedi dysgu'r grefft i Aredig o safon, mae'n mab i wrthi hefyd. Mae bobl yn gofyn nhw fynd i droi, achos maen nhw'n gwybod fan nhw'n gwneud gwaith o safon, de. Lot o hogiad, dwi'n cymryd mae hogiad, dyn nhw ifanc yn gafel yn ei felly? Wel, oes, mae'n ambell un chwarae teg, oes. Mae'n neis dysgu beth, fod nhw'n neud rhywbeth i safon, de. Dim angenrheidiol speed sy'n bwysig, ond y safon y peth, de. A pa bryd ydych chi'n mynd i Slovenia i gynrychioli Cymru? Diwedd mis Awst, dechrau mis Medi. Gawn ni dymuno'n dda iawn i chi. Diolch yn fawr. Gan obeithio byddwch chi'n dod yn ôl yn bencampwr byd, sa'n ei wych yn bysa. Mwy o bencampwyr rwan gan i olwg, a rai o enillwyr y prif gylch yn gynharach y bore yma.